Bien, donc on passe. Bien, donc dérivabilité. Très bien, donc باش نوضح الأمور بالنسبة intégrale, pardon. Phi intégrale. C'est-à-dire quoi intégrale? C'est-à-dire l'intégrale généralisée de phi n de t existe. Ok? C'est ce qu'on appelle l'intégrale. Intégrabilité. Ok, donc phi n intégrale, c'est-à-dire l'intégrale 0 plus infini, phi n de t dt existe. Très bien, c'est ce qu'on a droit. Bien sûr, R étoile. 0 plus l'infini. Bien. Donc, si vous devez la dérivabilité, donc, بالنسبة للديريفابيليتي donc أول حاجة خصنا نحسبو الديريفي بارسيال دو اف بارابور ا اكس بوتيت اف هادي اوكي قبيله قلت لكم بأن هادي اف بريمير راه هي ديرون اف سور ديرون اكس متفقين شكون فاهم يعني اف بريم يقصد بارابور ا اكس شنو كنكتب لكم بارابور ا اكس يعني يعتبر بأن تي كونستانت تري بيان شكون اللي حسبها فيكم يعني سؤال بسيط شكون اللي حسبها فيكم دونك غنحسبوها دابا بيان دونك ديرون اف sur t en x en tx égale à quoi? Égale à dérivé partiel de tout ça par rapport à x. Très bien, donc c'est-à-dire quoi? Donc il y a donc on dirait comme بحال كون حاولوا تفهموها puissance moins n prime ولكن par rapport à x تعتبروا كونستانت باش نكونوا مفاهمين هادي ما خصنيش نكتبها بالكتابه اوكي الكتابه خاطئه خصني نكتب ديريفي بارسيل بحال هكا d tout ça divisé par d en x. Donc, très bien. Donc, dérivé, donc, moins n fois quoi? Fois dérivé de x au carré, donc 2x, fois ça, moins 1. Donc, fois t au carré plus x au carré, et toute puissance, moins n, moins 1. Donc, égal à quoi? Moins 2n fois x, divisé par quoi? T au carré plus x au carré, divisé les toute puissance n plus 1. Très bien. Bien. Donc, il y a dérivé. Là, tu m'as dit négatif, quel que soit x, c'est précisément 0. Hein? Attention. Négatif, ou positif, il y a x supérieur à 0. Parce que là, il est toujours positif. Dénominateur toujours positif. Donc, il y a dérivé partiel. Bien. Donc, comme ça, il y a le foc. D'accord? Bien. Donc, là, on a d en f sur d en x et quoi? Et continue sur quoi? Sur r plus و r étoile ياك ولكن هنا ما درت r étoile ما غادي تفيدني بوالو دونك انا شنو غادي ندير و a b avec استعملت هاد السيغمو هادو يعني لي ميثود خاصكم تحاولوا تستعملوهم وتحتاجوا عليهم اوكي يعني تجيك في الاول ماشي هي ديك مي غير حاولوا تفهموني راه غتفهموها بيان دونك avec a supérieur strictement à 0 et inférieur strictement à b et b bien sûr inférieur à plus l'infini. Bien sûr, avec, on va dire avec quelque soit A, B appartenant à R, tel que A supérieur strictement à 0 et inférieur à B. Bien. تعرفين ولا لا؟ دونك حنا كما قلنا بأن F petite F ولا grande F راهم pair. Donc يعني symétrique par rapport à l'axe des coordonnées. Bien. Donc très bien. Donc très bien. Donc d en f sur d en x en tx toujours il est inférieur ou égal bien sûr la valeur absolue. Ok. نعاود هنا moins donc ما غتبقاش moins la valeur absolue. هنا x غنعوضها بالبلي كرون في الانترفال اللي هو بي وهذا اللي تحت الدينوميناتور غنديرو بلي بتي اللي هو ا. اوكي
دونك غنعتبرها هي سي ان دو تي. ديال واش متفقين ولا لا؟ يعني الكبير انا علاش درت ا بي، حيت درت ا بوحدها ما غتفيدنيش، علاش غيبقى لي اكس الفوق. اوكي دونك نعتبر بان بي و ا يعني فاش كنكتب بي الفوق يعني بي هو الكبير. دونك فاش كيكون الفوق كبير دونك شنو كيوقع؟ الفونكسيون كتكبر. فاش كيكون التحت صغير يعني الدينوميناتور صغير شنو كيوقع عاوتاني؟ الفونكسيون كتكبر. هادشي اللي يعني علاش كتبت بي و ا. تري ولا درت بيان سيغ لا ديريفي بارابور ا بي ou par rapport à x sur AB. donc غادي نلقاوها bien sûr الماجور ديالها هو هذا، السيو ديالها هو هذا، غير يعني باش نختصر الامور وصافي. دونك درتو ديريفي بارابور اكس، درتو ديريفي سوغونت bien sûr بارابور اكس. اوكي يعني او كاري بارابور اكس، الديريفي هادي بارابور اكس، وغتشوف يعني طاب دي فارياسيون غتلقاها بان السيو ديال هاد الفونكسيون هو هذا sur bien sûr AB. attention شنو كتبت لكم هنا؟ سوا ياك هبطوا معايا سوا مزيانه، راه سوا خدامه مزيان. نقول سوا راه كيكو سوا يعني كيف ما خدنا واحد ا بي ابارتينون ار تيل كو ا سوبرسكريبت مع 0 بي انفيريور ا بي. بيان دونك كي لقيناها دونك هادي سميتها فونكسيون دو دوميناسيون. اور كوا بسي n est continu et l'intégrale en 0 plus l'infini du Cn de t dt existe, c'est-à-dire intégrale sur R plus, ok, existe. Alors, après le théorème de domination, le dérivé bien sûr de la fonction f, bien sûr défini par intégrale. Alors, f n est dérivable sur a b ouverte. الديريفابيليتي توجور كنديرو الانترفال اوفرت. بغينا نديرو دوك لا سي ان راه عندنا الحق. بوكوا؟ باسكو عندنا ديريفي بارسيال اي لي كونتيني. بيان متفقين؟ تري تري بيان. دونك اف ان اي ديريفابل سور ا بي، دونك هذا سميتو افيك اف بريم et f n prime de x égale à quoi? Égale donc 0 plus infini de quoi? donc on s'attire donc on a appris là moins 2n fois x divisé par t au carré plus x au carré et tout puissance n plus 1. donc là je mets là nous dépend fois d de t ne dépend pas de t, donc on va faire l'intégrale il y a moins 2n fois x. ok. et ça غتبقى لي الداخل هادي. دونك هادي شنو هي؟ راه هي اف ان بليز 1 دو اكس. متفقين ولا لا؟ متفقين؟ تري تري بيان. دونك نكتبها هنا 3 اللي محتاجينها حيت غنحتاجوها في كيسيون 4. اوكي. ان بريم ان دو اكس ايغال موان 2n fois x fois fn plus 1 de x. C'est-à-dire fn plus 1 de x égale à quoi? Égale à moins 1 sur 2n fois x fois f' n de x. Bien.